Kei te heke tonu te ua ki te nuinga o ngā rohe o Te Ika-a-Māui, whai muri iho i te āwhā nui o ngā rangi whakatā nei. 300 mirimita te nui o te ua i heke iho ki ētahi wāhi. Nā, kei tā mātou karere, kei a Maiki Sherman ngā whakamārama o te wā mō te huarere kino nei. Maiki. Scotty, I haere atu ahau i te rangi nei ki ētahi o ngā kāinga i raru i te waipuke i ngā rā tata nei. I peka atu ahau ki te rāwhiti o Tāmaki Makaurau, ki te kāinga paku nei o Maraetai. He tahitahi te mahi nui i Maraetai i te rangi nei, koinei te huarahi kei mua i te marae o Umupuia, inanahi he pēnei kē tōna āhua. Kapi katoa te rori i te wai, tērā e pātōtō nei ki te taiapa o te marae, he āhuatanga kāore anō kia kitea e Annie Forgie, tētahi o ngā kaitiaki o te papa kāinga nei. From about where the truck is, right through down past the urupā, down to the North Road corner, um, there was water, at one stage there was water right over and you could see little waves coming right across. I te tāone ake, he maka i ngā taonga i riro ki te waipuke te mahi mā ngā whānau. I tō mātou taenga mai ki tēnei whare, karekau tonu he hiko. Nā te kaha o te ua, kua puta ngā whakatūpato kia kaua te tangata e kauhoe ki ngā moana o Te Tai Rāwhiti mō ngā rā e rua e haere ake nei. Inā te mōrearea, kua waipuketia pea ngā para ki roto i a ia. E ai ki te umanga o MetService, he mea toko ake te huarere rā i te kaha pupuhi o te hau, te ekenga nui rawa o ngā tai, me tētahi momo āwhā i takea mai i te tonga o Niu Karetōnia. Oh, some good photo opportunities. Yeah, no, it's always interesting watching Tangaroa and Tāwhirimātea going for it, eh? E ai ki te Tari Tīnei Ahi, tata ki te 200 ngā tono āwhina i tae ake ki a rātou i te pō o te Hātarei, te nuinga nā te waipuke te take. Koinei te awa o Whanganui, tata kapi te papa rōnaki ki te wai. E ai ki ngā mātanga huarere, ko te tikanga kia mao te ua, kia whiti mai anō te rā i te ahiahi nei, engari taihoa ake, nō te mea hei ngā rā whakatā e heke mai nei, rongo anō ai tātou i ngā whiu a Tāwhirimātea. Nā wai i hē, kātahi ka hē kē atu, Scotty. Kia ora rawa atu koe Maiki, Maiki Sherman i tō mātou tari e te iwi i Tāmaki Makaurau nei.